Saan mo gusto? Ha? Saan mo gusto? Ano mo na kay Didi? Ano mo na kay Didi? Ano mo na kay Didi? Busog na ka? Busog na kasi mong ginom na gatas? Marami yung gatas na ginom? Oo. Ano lasa? Kasi flavors yung ginom na gatas. Ha? Chocolate? Ano chocolate ang milk ni mama? Chocolate na flavor? Win, chocolate na flavor na to? Chocolate flavor na to, chocolate? Hala, ano yun? Tamis kayo. Tamis kayo. Hala. Hala. Ano pa yung ano palit ato ng milk club? Ha? Ano pa palit milk ato? Palit ko milk? Wala daw kay kwarta. Palit ka milk? Palit na milk ato? Makapalit. Asa ito makapalit? Ano na si Mercury? Ha, si Mercury no? Palit na si Mercury? Palit na si Mercury ana? Ayun na sa Gmall. Jay, kung dito medyo si Winwin ka nang dili colorful. Dili na. Dili colorful na medyas. May medyas na dili colorful ha. Colorful man yung mga medyas. Oy. Pink. Colorful. Kabalon ako sa dili colorful. Ay, medyas na ako. Black. Oh, Wino. Umana na medyas. Tala-tala. Oh, medyas. Medyas. Kanang dili colorful. Dapat na yung bangag ha. Para maganahan ka oh. Sige. Sakto na ang medyas. Mura naglula ang baby. Yay! Sakto na medyas. Oh, napay allowance oh. Kani allowance win para ni si mong pagdako. Nalibat na siya. Okay ra si mo ano. Dili, papa. Okay ro no. Okay ra medyas. I hope they don't make fun of you when you grow up and go to school, okay? Cause winter is a badass name. Dear winter, I hope you talk to Okay ra si mo girls medyas. or boys or anyone you like. I just hope you don't stay in every night. Look. Wala ko ilabot. Cause I wish I was out tonight. It really doesn't seem like there's anyone for me. But dear winter, I hope you like your name. I'm hoping that someday I can meet you on this earth. But shit, I gotta meet your mom first. Dear winter, I hope you like this song. And even when you're 13 and you scream at me for parenting you wrong, Pansin, papansin, nagabuhat ni mo. I hope it's still a badass song. Papansin, kita siya nagkatawa-katawa ang bata. Papansin, lagi kayo ka. It really doesn't seem like there's anyone for me. But dear winter, I hope you like your name. You know I cannot wait to teach you how to curse. Agree sa love. But shit, I gotta meet your mom first. Dear winter, don't move too far away. And please don't say I'm hovering when I text you to ask about your day. I wanna hear about your day. Unsa? A few moments later. Tulog na. Tulog na. Few inches later.
Hindi pa mag-sleep na? Kamot? Ano? Hindi pa mga mag-sleep? Tanaw sa Camera. Kalukay sa bata. One. Kinsa una nag I love you? Two. Kinsa ang nanguyab? Kinsa ang pinakalambing? Kinsa ang pikon? Kinsa ang pinakasabaan? Kinsa ang kusog manungog? Kinsa ang dapulan? Kinsa ang kusog mukaon? Kinsa ang gastador? Kinsa ang kusog magselos? Kinsay gwapo. Wapo, ay! Kinukutapang! Kinsay tamad. Tamad, ay! Ano? Bunbun! Ang pula na si Bunbun! Kinsay pangit. Kinsay dili mahilig maligo. Kinsay bahog baba. Kinsay bright. Ako na! Ako mo! Oh, right ako ko! Kinsay pabibi. Pabibi. Kinsay gwapong gwapo sa sarili. Bahog tiil. Palahubog. Kaling duwa! Kuripot. Awan na.